Amazing God, amazing King. Can you believe? Yeah. I strongly believe in this message that I'm preaching. Amazing everything. After we have received the word of God, people will be amazed. You will never be on fire for God until you decide, I want to be on fire for God. Because it is not enough ukuba umzalwane on a relationship noNkulunkulu only on a Sunday. Follow your vision, follow your dream, follow God in your life. Amazing King. He's an amazing everything. Can I tell you something? I love Jesus. I love Jesus. I just love Jesus. Amen. And he deserves all the praise and all the best. Ungaphumi ekuseni uthi uyomdumisa kanti uyobuka ibhayisikobho. Do yourself a favor. Are you listening to me? There are people abaphuma emakhaya bethi bayomdumisa. Bafike bahlale ngathi basesinema. Udlala imovie. Ungazirobi, tshela umakhelwane, makhelwane ungazirobi. Makudunyiswa dumisa. Ngenhliziyo yakho yonke, ngomqondo wakho wonke. Nangako konke kwakho uthi uDavid, let everything that has breath praise the Lord. Ebesethi, let everything that is within me praise his holy name. Ungazirobi. Noma ngabe kuthiwa yini ekonile lapha ngaphandle, noma ngabe yabona uma ungena nje kuloya mnyango, meke wathi uthi kuyikhumbuza kancane, uthi kuma kancane. Uthi kambe ngizokwenzani? Kambe ngizokwenza, ubuze ne-asha, kambe ngizokwenzani? Awungikhumbuze ngoba khona into engizoyenza. Khona into engizoyenza. Meke lathi i-asha uzodumisa. Bese uzolalela izwi laNkulunkulu bese okay, thank you. Ngibonga ukuthi ungikhumbuze. Oh, hallelujah. Listen. Listen. uDavide wayengancikile kahle kakhulu ekutheni laba abadumisayo bayishaya kanjani. Even though they've got a very important role that they need to play in order nathi siflowe ekudumiseni. But ekaDavid indaba yayiqala uma ephuma ekhaya. Athi, I was glad when they said unto me, let us go into the house. uDavid wayejabule sasendleleni. Udriver nje noma uyawalka nje, uDavid uyazi khonto engiyoyenza. Futhi uthe maseyenza wa complain unkosikazi. Oh hallelujah. Safanele udumise kuphuma amafinyila. Aphume. Wezwe kancane gijima la, thank you Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Uzikhohlwe, tshela umakhelwane uthi uzikhohlwe. Worship God with all of your heart. Love him passionately. Express yourself. Hallelujah. Express yourself. Lithi iBhayibheli uhlala endumisweni zabantwana bakhe noma endumisweni kaIsrael. Very important. Never uzela uthi uyodumisa uNkulunkulu uphumela ngempela, you have not really given him the praise. The Bible lithi uNkulunkulu is looking for those who will worship him in truth and in spirit. Give yourself fully. Get lost. Get lost. Get lost in his presence. Get lost. Don't look around. Just go. Flow. Go deeper. Somebody say go deeper. Because I know in your life you want God to go deeper for you. Are you listening to me? Train yourself. Remind yourself every day, I am going there to worship God, not to look at a worship team, a worship. Ngize ukuzomdumisa. Even if they don't flow, but la, because lento ngizoyithatha la, ngiyithathi la. Ngizoyikhipha worship from within. Flow. Tshela umakhelwane, flow. Remind yourself. No seceleni umtshete ngathi undwanzile makhelwane, awuzile ukuzo. Hayi makhelwane. Amtshela makhelwane naye. Hayi engathi undwazile makhelwane. Hallelujah. Are you with me? Listen, when we worship God with all of our heart, lezi zinto lezi aziyi-problem kuwena, aziyona inkinga kuJehova. You know there is a song which says, we lift him higher, higher, higher. When the praises go up, his glory and his blessings come down. Something needs to go up for things to come down. Let's not rob God. Let's not rob God. There is nothing uNkulunkulu ayidesire kuthina njenge worship because akakwazi ukuyidumisa. Did you hear me? Akakwazi ukwenza njani? Ukwazi ukwenza konke kodwa akakwazi ukuyidumisa. So wena dumisa. Ngithe Friday every Sunday morning amabandla asuke edumisa. And we want rivers of life ukuthikho kuthiwa hayi impela Nkosi. Bakudumisile. Dumisa kuze kuchaze kuyingelosi zithi uma kancane kuthiwa ake nijoin ake niculele lento abayiculayo. Akuthiwa imani kancane ake nicule lento abanjani? Nihlabelele lento abayihlabelelayo. Alibonge igama lenkosi. Don't wait for a good situation ukuze umdumise uNkulunkulu. Umdumise njalo, uthi mhlawumbe umdumise njalo nasenhluphekweni. Akho there is no period la ufuna ukuthi ake ngime kancane ngoba engathi izinto azihambi kahle. No. Simdumisa always, no matter what we are going through, we refuse. Never allow the devil to take praise from your life. Keep on worshiping him, thank him always, glorify him. Alibonge igama lenkosi.